Angiqondi noba ndiyavela ke tani. Noba ndivela kanjani. Angiqondi noba ndiyavela. Bona ke. Yabona ezi nwele azidingeki apha ezilalini zonke ezi zinto. Yabo le nto le uyisuse nje le nto apha ecaleni kuba ize ingabe ikuhlaba, yabo ndiyawenza uhamba nayo. Nakhona uba bekunesigqusho bekuthiwe ndiyingqushe le nto. Ndiyacinga nokuyigraya ke ile nto keni. Iyancinta nayo ke, iyancinta. Andazi njengoba kuthiwa iyale nto kwanje. Ayisaveli ngokuyina i-aloe vera. Into embi, into endimbi yona apha ebusweni amaqhakuva amaqhakuva apha. Amaqhakuva ndihambe ndisiklinile isisu. Ndandingasiklinise kangana kuba ndibona wona andiwazi uba sikathini wona. Manintsi, manintsi. Enye into ebendifuna unibonisa yona apha nanzi enye ile nto yayibona ke ngoku. Sinale nto ke elikhala, likhala eli. Lowa ngukhala kakhulu. Nalowa omnintsi phaya, ophaya ngukhala kakhulu. Bese kube khona ke ngoku yintoni na? Madoda. Nantsi mani xa kuswelekiwe, xa sekuzolentuka iimpahla kunikwa ngeempahla zomntu lo uswelekile kanti ziyabekwa zodwa phaya. Ngoku xa sekuthiwa ke ngoku niyawukhetha zonikwa abantu okanye bazazikhethela abanye kufefwe ngayo, kufefwa ngencengwane. Yenke ingcengwane. Ya ndithi ke kuba likhala eli elikhulu kakhulu iba nempongo le. Impongo okanye yintoni loo nto? Eyi thina sihlala eGoli asizichayi ngakule zinto. Bese kulandele ke ngoku ukhala kakhulu. Ukhala kakhulu ngulowa. Bese kube khona nalowa ukhala kakhulu, lowo omncinci bophaya. Ndizonibonisa. Bese ke ngoku kube khona ke ngoku ke ingcengwane. Ingcengwane nayo ingathi ukhala kakhulu but yona i-green kakhulu. Nayo ke inezinto enceda kuso.